Seguimos invitando a todos los usuarios, visitantes y amigos del ferrocarril para que nos acompañen en el Salón de la Chimenea, donde era el restaurante, para la ponencia de centralizados, para conocer cómo vimos un vagón. Buenas tardes, bienvenidos a su casa. Les seguimos invitando para que nos acompañen en el Salón de la Chimenea, donde era el restaurante, a la ponencia de centralizado, para aficionados y el público en general, para que nos acompañen a la ponencia de centralizado en el Salón de la Chimenea. En estos momentos va a iniciar la ponencia de centralizado. Gracias por acompañarnos. En estos momentos se está llevando a cabo la ponencia de centralizado en el Salón de la Chimenea para que nos acompañen a todos los aficionados. Bienvenidos a su casa, buenas tardes.